Oke, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nah, kali ini kita mau eh, memperdengarkan suara yang terdengar baru-baru ini di planet Mars itu di tahun 2021, tepatnya tanggal 17 Maret kemarin. Oke, mari kita coba perdengarkan lagu yang eh, sorry, suara yang terjadi di Mars. Nah, ini dari website Mars NASA. Nah, ini coba kita dengar. Ini musik suara dengan durasi 16 menit dari terdengar suara dari ya, Mars rover yang melakukan traveling di Jared Zero. Bisa dikatakan permukaan Mars sangat didominasi oleh geologi berlumpur ya, jadi seperti bebatuan. Jadi sepertinya interaksi antara roda rover dengan bebatuannya terdengar jelas ya. Jadi memang geologi bebatuan berbukitnya terlihat, kita bisa lihat dari foto yang diambil oleh rover di video sebelumnya. Memang didominasi oleh bebatuan rame-rame padat. Jadi ya, ini rekaman yang diambil 17 Maret 2021. Selain ini juga ada ini roda bergerak.
Ini perjalanan rover tadi selama dengan durasi 16 menit. Jadi setiap berbunyi seperti benturan itu memang sepertinya ada menabrak bebatuan atau mungkin menuju ke elevasi yang lebih tinggi. Ini sebenarnya bisa kalian download di website resminya NASA, khusus untuk melakukan eksplorasi dan mengupdate perkembangan terbaru yang dihasilkan oleh rover yang berjalan di planet merah tersebut. Nanti mungkin mau lihat itu di menit selanjutnya yang dimana amplitudonya apakah menabrak atau bagaimana. Jadi memang seperti ada tabrakan beberapa kali dengan bebatuan dan ada rover. Kembali menabrak. Kendaraan ini menjelajah di Mars untuk durasi beberapa tahun ke depan, melakukan eksplorasi, pengambilan sampel-sampel biologi yang ada di Mars. Jadi dari sampel itu mungkin nanti kita akan dapat mineral apa sih yang terkandung di dalamnya. Selanjutnya bisa mendapatkan informasi mungkin ada kandungan biologi dari bebatuan atau mineral tersebut. Jadi kita bisa identifikasi apakah telah ada makhluk hidup yang telah hidup di Mars tersebut atau tidak ada. Kalau dilihat dari rona Mars sendiri, terlihat dulu ada kayak seperti jalur air. Nah itu yang sekarang masih dicari. Informasi yang didapat sih sebetulnya ada merembes ke dalam mineral-mineral terikat di dalamnya. Dan juga mungkin faktor cuaca yang terjadi ya.
perlu diketahui sebenarnya di sini sudah selain NASA sendiri dari Uni Emirat Arab sudah melakukan landing eksplorasi juga di Mars. Cina juga sudah, jadi beberapa negara sudah melakukan eksplorasi terhadap planet lain. Jadi memang ini adalah rekaman suara dari alat rover ini. Itu direkam untuk mengetahui kondisi sekitar dan juga suasana yang terjadi selama melakukan eksplorasi. Memang terdengar gesekan-gesekan dari roda dengan permukaan Mars yang memiliki gradasi energi berpasir. Mungkin kalau misalnya dia seperti agak plastis seperti lempung, suaranya tidak seperti ini. Ini memang terdengar suara seperti permukaan kalau kita berada di padang pasir atau di zona-zona dengan permukaan dia lebih berpasir, berbutir seperti ini. Kembali diam, apakah lagi stop atau cuma amplitudenya lumayan tinggi. Dia seperti lagi berdiam atau melakukan pengambilan corona permukaan Mars. Di hampir setiap hari rover ini melakukan pengambilan foto yang akan dikirimkan ke bumi. Ini kembali berada di permukaan yang mungkin dominasi
bebatuannya lebih dominan. Untuk file yang pertama adalah yang diambil pada tanggal 17. Lalu kita akan coba dengan file selanjutnya. Ini yang 90 detik. Kita coba dengarkan lagi. Ini durasinya 1 menit 25 detik. Dan itu adalah suara yang diambil dengan waktu yang sama ya. Yang sama. Diambil dari kendaraan yang sedang melakukan eksplorasi di Mars. Oke, mungkin itu dulu. Kita akan bertemu lagi di segmen selanjutnya. Jangan lupa di like, comment, dan subscribe. Sampai jumpa.